Wun MP otok citi. Omonge myero ata i parliament bene mogo oo i Kampala mogo ocako neno Kampala ki tela. Jaro wun akol street ko kwan nying street abic Kampala. Pe wungeyo wa cawa ni. Man wiya dong endozo endozo Anita ko oh lok apoya mo pa amito winyo. Amito ciko acwili ko nen ngat joni oo me ka ma gitye bedo a weko aweka gubed kengi. Ka wawinyo cen ni ngwec Wun tye cate cate mo ma dong gwel mayot. An awaco olanne ka teco keken pe gungolo gang Anita wun erya arya dong icaye. Nyo awobe dong ruko fiti. Akol kitito gini maleng kit ateco tye maber kwede gine pabo. Wun bene nen yito bene nok nen yito nok. Pien ka itye i lok dong ongamo dog wa twole igoyo wiye. Pe wuniang gin mo keken. Wun go wuwinyo leb muno ba mao gin acano kwede? Wuwinyo leb muno ba to dung gin acano kwede? Wuwinyo nino mo ladung to dung tye ka translate dog ladit lobo ka mo ineno ladit lobo nino iwinyo wa pe iwaco aber pien ladit lobo winyo lok weng wa ki leb acwali winyo weng. Omegina angeyo ni gere an gire angeyo ni kacungwu dong pe 2031 wun pe iye wupe dong iye tic dong tye iye ni nacwiny tamo ni dong bipwonye ngwec pi lok acente me lweny i kom mao ka wuwinyo cen ni ngwec wun tye mon bene cato loyo ko wun dong wucato loyo mon dong wucato acata mo ma dong gwel mayot ma ka ngat wa onek ngat mo licen larok mo owilo ni onek ngat mo butimo an aculo gwoke amito waco gwoke ki joni Wuneno gucako e watame nongo gipwonye. Pe wutam i caucus moni ma wun wucito wun dong endorse Anita dong wubedo speaker. Wun pe wungeyo ga pe wungeyo kita wi lobo ngat kita gin ladit lobo tamo. Pe wungeyo mo mata. Ka i kom lok bene protocol wun wun pe wulubo protocol. Endorsement ka tye ada minister aye gicako bino i kom state minister gwok bino i kom committee ka dong bino wun wun MP otok citi man wiya dong endorse endorse Anita ko oh lok apoya mo pa amito winyo amito ciko acwili ko nen ngat joni o me ka ma gitye bedo a weko aweka gubed kengi kengi ki nongo hotel a pe icul dek hotel e wek gin ocul Pien joni pe mito aculi. Pe mito aculi. Adada ikwir pud okaro akara. Namba acel ka dong wun jo mukwiri lukong wuwaco ni ladit mo wan kong wabilo piny macalo aculi. Walwongo MP dong weng. Wabilo piny. Ha ma onwang mo pe miyo gin mo ki dano. But tam ma Mao mini pire tek. Neno kom Mao macalo acul omiru ma tye kwede kacel i ot moko cik pire tek. Mao juli ajula, Mao juli kobedo bedo LC5, bedo kancila, bedo LC5, tye i member me parliament, omyero idwok pwoc bot Mao. Automatic Mao pe ocwaki. Ento Mao bene pe dok obino oloko i leb mo ni marac i kampen mo keken. Mao pe oloko leb mo marac. Amito awocwu, an pe amito alok madwong. Ento ka wucito ka temo lweny, wunen anga ma wucito ka temo lweny i kome. To dwong is a fixed asset in this country, is a fixed asset ma pe icito lweny i kome ata. Dano adi ma gamente oketo cente ocito kwan woko mutic calo dodong peke. Weng gu disappoint gamente. Ma wun bene wecwalo kwan woko ki mingu dong bene pe angeyo ngo ma wutimo i komwu. Lutino wun lutino pe wuneno lobo con-ni pe angeyo kit ma wutime kwede. Omwoyo myero ata i palamen bene mogo oo i Kampala mogo ocako neno Kampala ki tela mogo ocako neno Kampala ki tela eni peya oo bene wa Kampala. Watin ki wai wun eno wa jaro wun akol street ko kwan nying street abic Kampala pe wungeyo wa cawa ni pe wungeyo lok ada pe wungeyo ci wuwek lweny i kom ityer acula an ka ngat alweny i kom ityer acula diki wek an pe amarwu be pe amito gin mo i oficwu in ibedo won kom mwaka abic ne an acako tobena o i ofici kit kicel ao Pao. Mwaka apar pe angolo opic pien an ngat ma layela ma laroo ma ladudut ma mito en inen maber lawote onen marac pe amito. Olange to pe otyeko tame iwu bene pe cwe iye iwu bene pe cwe ni omera kit ma dong obino ba kong dong otyero okonywa wek obed calo olanya kong. Wun tyeko neno wun wuneno okwata ma dok Curoti? Wuneno okwata ma cito Tecu? Okwata? Kun wan watye ki okwata kwe? Okwata kany wadong wadong kombedo bot Jerucalem otemo awany. Winy dolo dong dyegi bene nongo retirement no. Wadong bot Mao. Wadong bot Todwong. Ki gwoki Deputy IGP ma wod Atiak. Iwu pe cwe iye. Iwu pe cwe. Nyeko. Mano ka ibuto diwo iculo ngwinyo gufunyi. Hmm? Ileko lek maraco keken pien cwinyi col. Pe ibiromo leko lek aber. Awacci wun litino acwalo gik miyo eni-o, me nyuto wang kamera miyo miyo neno gik ming eni wuno. Acwalo pe mito wu. Ka in itye adada ni iryeko ma anywali ma kinywali ki ryeko mo olo i wii in adada ni kwir pud okato akata me cako mwomeko. An a won kom an a won kom pa Acholi Parliamentary Group aneno wai jo okene ba Lubanga ocweyogi nono wigi pe wigi gutopo kwon okwano neno culu bal oye bal mo Dong wek opwonywu. Ka otobo iwaco i nget jo-ni jo mabeco kur, wun pe wuye. Mao kite dong pe, mao wan mao acwali. Hmm? Kong gubedo ka ka gubedo ka i kwir. Gwok lumigiwa me kit gumi be gimaro lumigiwa me kit gumi be mito acikgi. Tek ocako me lubo kor jo aryo-ni, nyingwu oballe. Pien an angeyo ni MP mukene pe gutimo. Kwir ba mao ki Busoga mao gunongo kwir. I Western mao gunongo kwir. Wa i West Nile mao gunongo kwir. Kit wa i Central mao gunongo kwir. Wek atitwu ka poto ineno gin aye timme. Central weng omiyo mi kwiyo ki mao. Mao mukogi. Western neri pa mao gitye kunu. Wek ange wek awinj ni mao is a mix. Ka wutamo ni mao mere tye en kene ci owang. Owang. Lawic omako ci wiwu obale. Wuneno cente ma giminiwu eni, ento pe wuneno ber pa latinwu. Kong ma ogading wun ka wutye i palament, ka tye cipika. An atamo pe amito alok madwong, ogik mingo ocakke tin, bene dong wun pe ogik wun dong ipwonyo kwe. Guma ber bene i constituency mo ma wucito iye pe. Awaco agoggling ka myero ocung iye acel anongo tye wa kilwongo ni Guantanamo Bay, Colombia, West South America. Ka kikwedi pien kalangala dong pe romo cito iye. Acel tye i Congo kilwongo ni Sierra Leone tye i Congo. Atye ka temo ni ayiny constituency mo wek akwed iwu wuring wucit iye wutye ka balo ki ming. Pe ki lok adwong ento tal wan gubor wucako apwoyo wee jukwu ni wee lajok ka dong piny oyuto pe kanyo ya wai wun wutye teko ojara wek ojara okat atap wuneno ka nongo oringo ocito iye an atamo loko madwong ko tiwu dong ogik cak dong bedo me gwokke tetel wan pe dong wukwany fom ka wutemo mutap ka calo bar dege layiba wangeyo mere co aryo matego dako acel iye ma dong giriyo tal i kinwa wek obed ngat acel keken ci obineno mac ci obiniango akol an pe angeyo gin akol in i wi lobo an amito wek acwali ogwoki ki dong litino eni nyero kwedwu nining ogwoki ki jone enoni me atitwu ogwok ki dong inen nyero kwedi nining ci oa aya ki i ngete weko dong omedde ki nyere kene. Jo-ni bino boti pien gimito kony, gibino boti pien gimito kony. Tek oa litap ikonygi litap gilok i komi. Wun wubolo kwir ni myero gubed gin mao kacel i palament go. Cako lweny i kom mao. Yenyo diro ma tere bene pe. Yenyo diro lweny gi lweny gi mere me yenyo diro ma tere peke. Lubanga ka owaco gin mo ni pe dong bolo ya. Kit itim ngo? Pe wubed i ur wun weng pe wubinongo wa kit state minister. Pe wubed i ur wek awecwu. Ki mingo en me cako cato dano pe wubinongo. Ka ribbe kacel me cako lweny ni wan acwili mo watye ki ngo. An awaco an pe aloko amito apwo acwili tyen abedo pe akato yamo awaco apwoyo General Oto Wili me support wan bene me neno ni olo wadwogo gang amito ato apwo oto dwong en aye acwili myero obed ameno to dwong ka wacito Kampala to dwong kong keto acwili opak kit secretary omiyo gin mo ki acwili Lwongo wa ni kong wun pe wucito wukur an kong amiyo lok kwedwu. Ento acwili kwo ka meno, pe acwili kwo kwo ming pa wun ojaro wun akol ma Ricky bene dok odonyo iye. Ka pe wungeyo lok eni in Ricky bene bipoto iye, bipoto iye kwir. Nge moni kunu opoto pi loka balalo ocako rwako cinge i loka cito bilalo. Oneno acwiny oweko kunu. Cwiny tek icako donyo i gin na dong gin pe mito wang in ipoto kwir. An aloko eno, an apwoyo, amito acwiny oniang ni bedo pa acwiny lok nying ma gicako ni acwiny ni tyene tye. Ka inen ngat dong pe mito ibed calo acwili, wuwek aweka. An atamo ni agiko lok apwoyo.